Tekrardan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tek tek açmaya son dedirten pratik bir tatlı tarifi ile geldim. Tarifimize ilk olarak hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 50 gram eritilmiş tereyağı, 1 adet tam yumurta, 2 yemek kaşığı sirke, 1 paket kabartma tozu. Evet, biraz karıştıralım. Bunu azar azar ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Toplamda 5 su bardağına yakın un kullandım. Gerekirse biraz daha ilave edebilirsiniz. Videomu izlerken buraya kadar geldiyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, hamurumu hazırladım. Eşit olacak şekilde tam ortadan kesiyorum. Eşit olması için bir tartı ile tartıyorum. Bu ölçüden 2 tepsilik baklava çıkıyor. Evet, böldüğüm hamuru buzdolabı poşetine koyarak buzluğa kaldırıyorum. Yapacağım zaman buzluktan çıkartarak tatlımı hazırlıyorum. Hem bu yöntemle daha kolay bir şekilde hamurlarım açılıyor hem de daha lezzetli oluyor. Sizler de vaktiniz varsa mutlaka buzlukta baklava hamurunuzu bekleterek dinlenmesini sağlayın. Evet, buzdolabından çıkardım hamurumu. Buzunu çözdürdüm. Hafif un ve nişasta serperek yoğuruyorum. Hamurumu ortadan keserek bezeler halinde kesiyorum. 7 eşit beze olacak şekilde kestim ve yuvarlıyorum. Evet, bezelerimizi hiç dinlendirmeden direkt açabiliriz. Nişasta ve un karışımı ile ilk 3 bezeyi hafif bir şekilde büyütelim. Evet, bu büyüklük yeterli olacaktır. Üst üste alarak oklava yardımıyla ince olana kadar açalım. Evet, yufkamı açtım gördüğünüz gibi. 2'ye katlıyorum. Ankastre fırınlar için en büyük yuvarlak boy tepsinin ebatında
hamurumu kesiyorum gördüğünüz gibi. Evet, yuvarlak olanı tepsinin altına yerleştiriyorum. Evet, kalanları da küçük parçalar halinde keserek tepsime döşemeye devam ediyorum. Kalan 4 bezeyi de ikişerli olacak şekilde açıyorum. Aynı yöntemle açmaya devam ediyorum. Evet, tek tek açmaya gerektirmeden üst üste kat kat lezzetli bir baklava oluyor. Bu yöntemi sizler de deneyerek kolaylıkla evde tatlı yapabilirsiniz. Evet, istediğim büyüklüğe geldi gördüğünüz gibi. Tepsi büyüklüğünde kesiyorum. Evet, tüm parçaları kestikten sonra orta kırım bol ceviz serpiyorum. Evet, kestiğim küçük parçaları tepsime yerleştiriyorum. Evet, tekrardan ceviz serpiyorum. Tepsinin altındaki yuvarlak olan yufkayı da üzeri için kenara kaldırıyorum. Son 2 bezemi de açmaya devam ediyorum. Evet, üst üste alarak ince olana kadar açıyorum. Ve aynı yöntemle keserek tepsiye döşüyorum. Evet, alttaki yuvarlak olan hamurumu da hafif bir şekilde genişleterek tepsinin en üstüne alıyorum. Kenarlarını hafif bir şekilde içe katlıyorum. Evet, baklavamız artık kesmeye hazır. Ben klasik baklava şekli kesim. Dilerseniz istediğiniz şekilde de kesebilirsiniz. Üzeri için 250 gram eritilmiş saf tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağını karıştırarak her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Önceden ısınmış 170 dereceli fanlı fırında alt rafında üzerine bir tepsi kapatarak 1 saat pişirmeye bırakıyorum. Şerbeti için 3 su bardağı toz şeker,
3,5 su bardağı da suyu tencereye alıyorum. Evet, 170 dereceli fırınımı 10 dakika sonra 165 dereceye indiriyorum ve 1 saat pişirmeye bırakıyorum. Bir saat sonra üzerinden tepsiyi alıyorum ve dereceyi de 160 dereceye düşürüyorum. Kaynayan suya şekeri ekliyorum ve eriyene kadar karıştırıyorum. 1-2 damla limon suyu ekliyorum. Kaynamaya başlayınca dakika tutalım. 25-30 dakika kıvam alana kadar orta ateşte kaynatalım. 20 dakika sonra küçük bir parça tereyağı atıyorum. Parlak olması için. Evet, 30-31 dakika sonra kıvam aldı. Hemen altını kapatıyorum. 1 saat 35 dakika sonra fırından tatlımı çıkartıyorum. Sıcak tatlıya sıcak şerbeti döküyorum. Evet, şerbeti çekmesi için 1 saat kendi halinde bekletelim. 1 saat sonra yemeğe ikramı hazır. Bir dilimi çıkartarak yakından katlarını da göstermek istiyorum. Evet, kat kat gördüğünüz gibi şıtır şıtır muhteşem bir tatlı oldu. Servise hazırlıyorum. Evet, yanına da kahve hazırlıyorum. 2 kişilik kahve yapıyorum. Evet, kahvenin çayın yanında sizler de evde kısa sürede ev baklavası yapabilirsiniz bu teknik ile. Evet, kahvem de hazır. Servise hazırlıyorum. Bol köpüklü oldu gördüğünüz gibi. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.